Hi guys, nok jotono haini hai lamsogo ani kwtal vlog o. Hinkhe taksi chwng bo ang bwsa thwi bachalai do, aiman kunpha mungsa pha khaichaya kho. Hinkhe yang naidi chini mai rok, yang nok bisingo se ma rwlai sio, aswk khe tongna jaga kwrwi kha. Watwi mang, watwi mang ni bagwi mai rok bo phara lai maliya. Hinkhe yang tongkho. Hinkhe o nok bisingo bo, o nok bisingo bo dajak tongkho do, o nok atwi rok bo ma rw bai hangkha. Hinkhe tabuk hinkhe kisa nokni samung khlai nagra no chwraini diaper khibigra. Oro hinkhe chwng nana tiya khe khibigo bo si oro, oroni manwi haya no swi tisawi nailai yang tisai wasigwi tissue paper o. Tisai wasik baio, yang ro twlang wasik baio. Twmani se oroni manwi haya no tisai mang mang wasio swi rok. Le ang waisa norokno kelkodom moso deng khlaiwi chai phunukmani o kelkodom ni buphang khe le mohai. Mohai do kelkodom siniya siniya hin sabaimani le naibai sidi le mohai do boni buphang khe chini oro to aswk toya kho. Ui le bwthai. Ui le bwthai thai tongo do. Aswk nukjakliya. Ahare. Le bwthai thai tongo hai. Bwthai thai tongo wakiri hai khe. Tabuk se first time thai kho omo hinkhe ba. Buphang chikon kho. Tabuk se first time thai kho. Chwraino boni bithi rok tabuk charwi rwkha hinkhe tei kaisa omono nungroi rw phigra no. Next Pro Junior hinai di bahai pah motom langmani ta hasidi hai. Thok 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 wng tongo orange colour khe naigra di kormo khe. Hinkhe tini ni chini mui naidi twma bo phuaini, tini chwng mwkhang haplo kisa sa nok bwskango malai phimani, bono miya bai awan turuk sungha ta awan rw. Hinkhe tei kaisa tongo moto mosdeng, laita mosdeng, hwnkhe dal, yaphuru horni amtwrwng khe mairok. Tini phuaini khe le oro sungjak, chwng thapa o se mai mairok sungsio. Chini gas paimani naiya kho, oro bisingo se nokati o se mairok dalaijak naidi urumuru chini nokati sita pita. Chwraini ri sugra tabuk hwnkhe thaplai twi phaisani. O bisingo se ma susinai kha. Mui bo thoklamani, mai bo tonglamani, nang mai chai tongmani. Dai dai khe chawi. Tini teisa doctor thangna nango. Tini kha ani chwraini sonography khlaima report rok manai. Hwnkhe bai bai bono doctor bo phunuk phaisina. Hwnkhe ani chwrai tongma ang wngya no tabuk saya hodo ulo sana. Doctor laisma laisma rang rok pai sok. Kasi kabra kha aswk mai chai tong. Mui ba aswk thok ha. Tororo khe si. Ui, yang yang no te. Tororo khe ato kotor. Gari ma ka kele sorgo ya kasa. Tabuk doctor naijagwi. Tabuk hwnkhe thang tonglaila hano o. Chwraino doctor nairwo. Naidi samung rwmani. Masa por khe bwsa saya sing tenai ka. Tabuk nogo sok phailai doro do bwsi. Yang chini nokni halaka malai muikhum haplok si pejak khe nuklai philangkha khe ba bathagwi video khaigra hinwi nai tongmani. Le oro kaisa do, tei kaisa ulo oro, tei le oro tei kaisa ayang digi tongo ta, ayang digi, ayang digi nuhurjakliya camera bo kapha kaya wngnai. Ayang digi tongo, ayang digi hinkhe soi khe de sat khe de pejak khe nugo. Ayang baba ha tango lu rok bai sinala tak muikhum si masa liya wngnai hai yang. Hwnkhe babuni huggies rok bai tei himani. Mani report, doctor report rok. Lengha. Khana hwnkhe Agartala o si haini hai ma thanglai phinai. Agartala o si twlang di hin hwnjago. Hwnkhe ba oro Udaipur o khlai maya hin Agartala o thang di hin hwnjago. Sasita kholwi tongo tabuk hwnkhe. Twi tukuya khoswk sasita kholwi twi tukusinai hita. Naitwi le kwbangma soro sasita. Le. Omono kholwi tini chajaknai bo sungnai. Khana tei tini baro thangphuru twlangani bo kholnai. Naitong baidi. Phantok sa rwkhakna. Aswk kholsio tei kholmaliya satung tungma ha. Yang se kotor kotor ko satung tungmani. Kholmaliya. Naidi sini mwkhwma haplo. Nang phunuk bai ran. Tabok khuri tei philimani. Tejpata bwlai. Tejpata bwlai. Mono tabuk kaisa kaisa khaklainai chwng. Oroni tai tei hinmani ama. Haikhe satung tejpata ni sade bwthai thai tongmo. Tejpata bwlai ni sade bwthai tong hinlaila. Buphang to nugo haphano bwthai rok thai rok khakajaya ta. Hinlaila tabuk se bwthai thaijak khe nugo. Hinkhe bono khagrano kaisa kaisa khe. Ang khaigrano tabuk hinkhe oro chini roi philaha ang ama bului kwlangmani si twi ama hinkhe ba ang twi jaya ta hinkhe ba ang wasa si thok thok wngkha tinini narikra rok rojak badam rok rojak kismis rok rojak hinkhe ba yang twk bo phwnai rwmani ang dama serwi tongkha tabuk hinkhe ang sera rwngya se aswk ice cream chatwtwi serwi tongmani ta tungmangmani tapao ba. Swba swbani nogo ukhung tongo. Ukhung kormo kormo sujumukhi hai. Ang ukhungno mar khe naislemani achuda khung se ukhung. Hai er. Naislemani naigadi se nok khe bolong se khairok sio. Phaibai ya kho de. Phaisi de. Phunukgani. Naigradi chini wa. Chini miya naidi. Teibo tongkho hapha phailiya. Om phwrangmani sibo. Boyong kongma, boyong kaisa tip khe phwraina rwgwi ha ama. Tang nole bui bai khokjakliya de. Khuknai aro. Khuksidi chwng phaliya do. Bo motok wngnai. Ule, aro khe ama mai lamani. Naibaidi. Naigradi bangmani. Chalaigra tabuk. Chwng khoroktham achugwi. Ai khe soprak sinai. Bablu. Tei sai tonglaio. Le baba ni achukjaknai. Oro bono achuk rwnai. Kobong rok dungwi achuk rwmani si bo achuk maya kaham khe hai rok rokoi pai haba. Omo order khaimani. Oro hai kwrak wng tongnai. Asa achuk maya kho. Bon dholok le achuk tongbai ha, omo le to achuk maya kho. Le omo khe boni sofa bwsa. Ulo phunuk sinai tabok langta kotorma botola chak maliya. Rokoi tong tabok. E babu tabok mo phai sok phaijak. De. Abo khe Totoi song nogo berai berai, ai berai berai hi ang sasrai bai tongte tongte, hai berai berai rok hi sajak tong. Berai ani hi thanglai tonglaio. Ang. Yang hala kamani. Hey, Bablu. Hati sirong lang khana. Ba, amba, no. Dajang nai rok sona jak bole. Lesu. Ba, o, haliyo, o kormoyo, haliyo. Tuma bo, aswk kwbangma le wngla bo haliyo. Pora khosi haphano sakla.